Takhoksong bukhokchong jotono no lamsogo TMB News and Entertainment Channel in Lua Jimabai tinini norno yafarmung আমরা কমলাই পাড়া জলে কোনো মতে জল পারাপার করছি। আমার চারিদিকে জল, শুধু জলে জল। এই বাঁশের নৌকা দিয়ে কোনো মতে আমরা পার হয়ে আসলাম। Subalai mang nai negara na oro para je kelukjak tini tolau je kelukjak tongmani no o amchairong ni lukurok bahaiga tongmai khana busuk dinman nangjak na bono kisa sung khutenate naine ni bagini sung phaima jora thik ul oro ni chiri ronjit kolon takuk songbai sung malaikha boroni kanslir tarfoni kisi nok kuri boroni tongni jaga krei sagani jaga krei belaikhano boroni mokol lo kachak mokol mukti rok phaijak স্যার 42 অথবা চিনি অমরপুরনি এমএলএ বাইলে ককটা করুন ang kereng yakho karon oro phaimani ang just kerengani bage ang belaikhano chaitok tongmani ani mobile nai ni mani network kainai ja krei airtel bo krei jio bo krei kaini ni jaga no krei angke ang lukurono koiga musugo paithago borokni je birman nangforo borokni ungkulogo phaiba sagani jara tripura basi tongnai jara India o anache sini borok tongnai phangthung buini borok phangthung je chubanai rok musungnai rok khakwar bai borok no tabok no chubagani jora karon saimane omahai birman after 41 years 83 go waisang mani kotor khe tabuk no teuse omo safar khaima tong borok inge omahai jora ko sung 41 bosor pore rok waisa chubana klai kheba je mansa jora tai jono khoksa masa kholiphana borok ni uklok basagani dorkar klaio hangmone kha subalai mang nai negara na oro para je kelukjak tini tolau je kelukjak tongmani no o amchairong ni lukurok bahaiga tongmai khana busuk dinman nangjak na bono kisa sung khutenate naine ni bagini sung phaima jora thik ul oro ni chiri ronjit kolon takuk songbai sung malaikha boroni kanslir tarfoni kisi nok kuri boroni tongni jaga krei sagani jaga krei belaikhano boroni mokol lo kachak mokol mukti rok phaijak স্যার 42 অথবা চিনি অমরপুরনি এমএলএ বাইলে ককটা করুন ang kereng yakho karon oro phaimani ang just kerengani bage ang belaikhano chaitok tongmani ani mobile nai ni mani network kainai ja krei airtel bo krei jio bo krei kaini ni jaga no krei angke ang lukurono koiga musugo paithago borokni je birman nangforo borokni ungkulogo phaiba sagani jara tripura basi tongnai jara India o anache sini borok tongnai phangthung buini borok phangthung je chubanai rok musungnai rok khakwar bai borok no tabok no chubagani jora karon saimane omahai birman after 41 years 83 go waisang mani kotor khe tabuk no teuse omo safar khaima tong borok inge omahai jora ko sung 41 bosor pore rok waisa chubana klai kheba je mansa jora tai jono khoksa masa kholiphana borok ni uklok basagani dorkar klaio hangmone bira nok mangkhana ani unklogo chini komlai kami basically chini jamatia community ro tongo belaikhano para khacham chini ompi ardi block bai khobjak tei chini ba ani 41 ompi nogor assembly bai khobjak ani ungkulogo nirok mangfili nugui mangkhana o kami ni prai 42 50 families tei bisingo hajak tini 23rd August edisi mamani sal tini baikhe prai watui bamani tini to thakmani jorasi tabok jorasi tui nok bisingo khobjak takpali sin he tui lomjak nok nirok nugui mangkhana keboni musuk thikha keboni documents paikha keboni ri chu mai bosorni mai thatijak rok kaisa bano kri baikha jotto tui bisingo kosok thangbaikha tui bai jotto nosto thangbaikha keboni takpano bike tiklai meya ko bike bisingo hajak scooty hajak busuk birman nang tongkhana oro media pojonto phaigi meya haini bagini ang tini sakbai thangno media haike ang coverage roni bagini ang video khaima tongo nirni buskango te proshasoni buskango tini no mangfili no funugani bagini
tini angro faijak ani sak baithang ang khoroksa khut elected MLA ngai angro jaga faisok faijak oro faigani bangai wani chali bai jengknoi chini tabok cameraman hosinai chini ex sub zonal chairman Komal Jomatia borung chogui wani chali no chogui angle kagui oro kisa misa light tiffin sing tobai phelikha kuni bara kagui mai yau chali go haini bagai oro media bu faigi me khotak jora media coverage roi me ko oro onklong ni je situation bus belai ke pathetic situation o pathetic situation no nirok nugui ma khana hi tui bising ko mia fro khli fro tei bulongjak tini to 23rd August kha pani हमला tini satung kha watai thakmani mia fro chini watai thakka hai phare se watai kuno kus kosoya kho amotro pura longjak tongmani tini jehetu saltam salbring thangkhaba tuini level kisa komi thangmani bangsi hai phare nai nei di nogrok ordek mordek lomjak pura paijak prai 50 families rong nai komlai kami go amake jengjal khlaijak प्रशासन के वो फाइसक फाइ मिया को मिया फरो आं दागे मा बाई चिनी MYC न ओमपी CAC नि जे डॉक्टर तंगनाय न मेडिकल टीम हरो फाइ मा थांखा बरो अरनि सराय रक नुजाक दङ अपरा बिरसुर नुजाक नि बाङै दाइति इमिडिएटली एक्शन आदि हमा बाई चिनी MYC फाइ गई बनि जे फाइया टीम पाथक रइ रका टीम पाथक मा बिसिते किसा मिसा चेक खाइ गई बिथि बाथिर रगै हरन बिसिम रक किफिलांखा बा तिनी आं साक बाइ थां फाइसक फाइ गई lukurong ni je birman no kisa eri nai gini bagin ang tini ma phai goro kabang ma chini warrior sok tongoro jaga tei paro borok phai mania chalio jaga sagani bangai kabang ma chini tipra mo thani warriors leader sok tongmani phia ba borok phai mania jengknoi ne Komal Jomatia bai ang chali chok lagi cheng tei par ngai phai gi te salbo sung nang no birman tei bo phro kome no haini bagai ne ang please koiga musugo ani torop theke ang je ma sang ang subai tongo chini leader sok je ma sak ompi amchaini borok subai tongo ang lukurok no koinai chini sara Tripura all over India go chini Tripura sa tongnai lukurok nang koinai please nirobo phaigei o amchaini lukurok je birman klaijak takok bukuk songoni robo phaigei je ma sak jorotei suba phaidi bore nokhu kurikha sagani mungsa kurikha haini bangai lukurok no ang please deron thane ang request khaigi je jaga phani rok tongdi je ma sak jorotei ama hai situation jora oni rok chuba ke belai kana hamnai hambai ye kaisa sung sar bo bisi andaro mo komlai kami klai sini South Songang BC ompi RD block by khobja ye kaisa sum kaisa ompi ar the blog ni bisi khobui bosuk family affected khana tabok jora ani thani go total report krai haipon je saima jak jora tei chini Tingoria go camp tong kaisa Tingoria high school tabok chini thik komlai SB school bo camp khaijak ama haikene mandai high school bo mia horang thangkha or around 55 families or shelter najak tongo tabok tini haine hai te kaisa jaga Marwa SB school bang thang phaika nije sak bai thang kisai misa light tiffin chajanai rok muri turi rok thali rok pai ani sak bai thang pai gi brongno bakka boka o jaga bo prai mia phana 40 families rok bo affected borok tong tongo keu ba dugan sak dugan ni tabok katal dugan nini nograi or jaga bo tongnai tong ko chikon ma kona mokhe gonona ni baire ge Tingoria tongo mandai tongo Komlai tongo Nogorai high school bo tongkho Nogorai high school ko tei longjani ma